Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Aram asó né? Alhamdulillah, mui aram así, tuáñrar dua borkote. Aijja ar uggwá video mazé dala óiye. Kessú hotábattá hoibang, mocuwara goríbang. Añárar koumor tin, añárar koumor andasore buza foribó. Inor babote hámica añárattú hotá hoó foribó. Añárattú ki golti ódde, kiyór zoriya añára thík ói no faridde? Kiyór zoriya añára sóhi ói no faridde, kiyór zoriya añára sóhi rastar mazé ai no faridde, kiyór zoriya añára cánti no faidde? Cis ín añárattú tuwa foribó. Añárar komzuri ki ódde hodé cis ín añárattú tuwa foribó. Añárattú bicí komzuri asé, añára kamiyabi goríbolla kucíc gorí, bodolibolla kucíc gorí, yattí bara bála goríbolla kucíc gorí, lekin komzuri ki asé dé yián honodin no sai. Añárar komzuri ki dé? Añára komzuri zetodin añára tuwai no fai, zetodin añára komzuri añára no sinir, etodin foijjonto añára kamiyabi gorí no faijjum. Thík asé né? Zetodin foijjonto añára añárar komzuri ki dé yián buzi no fari dé óile, añárattú golti ki ódde yián buzi no fari dé óile, añára honnánor mazé nirác ói así dé yián zodi buzi no fari dé óile, añára honodin kamiyabi ói no faijjum. Honodin kamiyabi ói no faijjum. Toi añí zin experience gorír, hárek Rohingya ókkole sini, zine ham gorér, lorasora gorér, ine. In añárar am manúcore share gora foribó, añára ze ekkán feel gorí, ze ekkán experience gorí, ze ekkán mehsús gorí fari, añárar koumottú ki golti ódde hodé yián, yián añárattú añárar koumore share gora foribó. Kiyólla añárattú ki golti ódde yián ze okto koume buzi faribó, hárek zone zani faribó, nizor gán nize bodoli no faille buzini, aibó de añárar nosolore, ma bafe foinsa boinore bane faribó, ma bafe foinsa boinore nosiyot gorí faribó, yián no goijjó, yián goille endilla óde, yián goille nuksani ó. Thík asé? Te hétolla beci zoruri de añárattún añárar golti ki ín buzi faron. Añí top levelor mazé hoilé, Rohingyar top levelor mazé zin asé, tarar hotá zodi hoidde óile, zin Rohingyar fura koumore lead gorér, yatto lead goríbar hasti raké, nizore nize leader buli hoi mane, hono uggwá tonzimor ók, fura koumor ók, hono ekkán decor mazé ók, nizor koumore represent gorér héndilla ók, zine nizore nize leader buli hoi mane, tara honodin tarar goal set no goré. Yián añí buzi faijjí de, añí beci manúic loi dola ói baade, beci manúcor hálotore zani baade, kiyólla Rohingyattún edukkún elom ola asé. Rohingyattú zedún elom ola asé noni? Elom ola beci lage de no, ham goríya lage de, lekin Rohingyattún sóhi elom ola zedún asé, ham gorí fare de elom ola zedukkún asé, ine Arkan yiánore cúndor gorí azad gorí fare. Beci manúic asé Rohingyattú elom ola. Rohingya koum fuanna foribálla muka no fadderi, lekin zine foijje beci kamiyabi ódde asé, kamiyabi óiye de asé, aijjó foredde asé. Te Rohingyattú, Rohingyar leader zin asé, nizore nize leader buli hoi mane de, hí hono uggwá foisir gonsong buli hoi mane de, nizore nize uggwá leader or dilla gori pec gore de, zitara asé, itara honodin goal set no gore. Goal set goron mani, yián goille gom óibo falla, yián goille gom óibo falla, ibare goal set gora hode no. Ibare goal set gora no. Goal set gora hode, añárattú ki gora foredde, fañssán, doccán, fonnoccán, ekcóttan issue tákibo. Issue hínottún main issue ekcóttan tákibo, fonnoccán tákibo, hálun table or uore raikkum. Thík asé, nizor nizor idea beggín raká foribo. Sirif añár idea diyum de, tor idea di no faribe, héndilla no. Boirok gorí añára beggínor idea pec gorí, híttun ite beci elom wala, tar idea lonsa, ite foisa wala, tar idea lonsa, héndilla no basi. Añárar koumolla zoruri ki óiye de? Ehón current situation diba asé iba mazé añárattú ki zoruri óiye? Yián cisor mazé añárattún báfa foribo. Ekkán cis, current situation, ehón soler de hálot ibá loi añárattú ki goron sa. Dui nombor mazé Añára ehón gorí de cis yián, yáto añára ehón goríbolla decision loi de cis yiánor zoriya añára aibó de mustakbel, añárar nosol, añárar future generation zin tákibo, inolla nuksani no ówa foribó. Te ehón ziyán fai híyan loi na, ehón musibot halotor mazé hoi loi baade aibó de generation ziba asé, ibálla nuksan no ówa foribó. Thík asé? Toi foila cúrur mazé añárar koumor honó, añí ek decór moidde no, cahe Arkanor bútore ók, cahe Arkanor bare ók, fura worldwide ze dukkó Rohingya leader asé, beggúnore añí ya gorí hoidde, honó uggwá maincé goal set goijjé tákile añáre dhahái do. Añáre hoi fariba, añára yián goríbolla plan goijjí, ar tuñí héngalla gorí hoi fariba. Honó uggwá Rohingya leader or tin plan ibá nai de añára ki goijjum. Decision loi félle de nai, faisala goijjé de nai. Faisala goille kiyóre zano né? Faisala kiyóre hoó de? Ehón hoiyón moton faisala hoó de híyan, decision hoó de híyan, bafile endilla goille gom óibo, endilla goille bura óibo híyan no. Añára Rohingya hínor decision buli buzé de, yíanore faisala buli buzé de tará. Yían faisala no. Faisala mani tuñí fañssán, doccán cisor tin, yían añáralla zoruri óiye hoi, yían cis basi loiyó. Yían cis basi loiyó de inor mazé tuáñr situation zendilla óibo goi. Cis in tuñí koumolla basi loiyó de, yáto fura koumolla loi loilo, ze decót asó hí decót mazé asé de tuáñr manúic din asé, community din asé, hínolla loi loilo, tuñí ziyánore focus goijjó, ze cissanore tuñí target banaiyó, cis yíanolla ham gora foribo de híbar mazé tuáñr level sai no fariba ar tuáñr situation sai no fariba. Tuñí perecani óibo de tákibo, tuáñr góror mamela tákibo, family tákibo, óine oinno maincé ducmoni goribo de tákibo, kisimor kisimor mamela ókkol tákibo tuáñrattí. Zitará ham goribo, hítarare beci pressure ókkol de. Kisimor kisimor mamela tákibo. Te nizor personal zedukkún mamela asé, personal zedukkún matter asé, in hárunore felai di. Sirif goal ziba set goijjé, iba nizor ki boni zago foribo? Life boni zago foribo. Life purpose ziba asé, iba boni zago foribo. Añárar zindigi, zindigi gorónor moksod ziyan asé, añárar goal híba bana foribo de. Híbare hoó de goal setting. Goal setting no tákile kengori ham óibo? Ehón dekír de, zin ehón hoilam moto zin boro boro netagiri gorer, koumor leader fualar yáto koumor leader boindok gorer, bonibolla kucíc gorer, nizore nize koumor leader buli hoi represent gorer. Hítarattí ki gora foitto de? Hítarattí dec azad goribolla ham gora foitto de. Óine? Tarattí ki gora foribo de? Dec azad goribolla ham gora foribo, yáto fura koumolla ham gora foribo. Yá saáde foinore WhatsApp or mazé group banabar cuceng forabolla bile. Te tuáñra ode koumolla ham gora forer, ki goriba te tuáñra endilla goro. WhatsApp or mazé group bano, Facebook or mazé group bano, yáto endilla ham ekkán goro. Te dui zone, tin zonor zin fura koumore represent goror, fura koumolla ham gora foribo. Zar level or mazé tattí ham gora foribo. Fura koumor leader fuale bade zodi se ek faralla ham gori tákile ham no óibo. Ek farar leader boni bade ek faralla, farar uggwá fuisi banai, farar uggwá attang banai, híte zodi se fura koumore lead goitte fakar de óile ham óibo né bazi? Héntalla bole koum azad no óibo, cántiyo no óibo honodin. Honodin koum iba cánti no faibo, koum iba honodin azad no óibo, zinni ibar gulamittún azad no óibo koum iba, zeta hoito gulami zaibo goi de. Agottún decision lo, ham zeddúr muckil óibo goi híyan añárattú bafa no forer. Ói faribo né no faribo hoó de híyan bafa no forer. Manúic uggwá zodi se sorkarot ai mori zargói de óile, kengori amol goijjó, manúic uggwá sorkarot ai zodi mori zargói de óile, zedukkún daktor asé, hár ek daktore hoó de manúic iba no basibo. Ar zedukkún farilla dengmang manúic asé, family asé, tarar aca ummid giyói, tarar dilor tino cis yián giyói. Thík asé? Hén oktor mazé zodi se ar honó uggwá daktore, yáto honó ekzone zodi se dedde, endilla óit fare, tuñí yián hábaiso, yián hábaile basit fare. Zodi se yián hábaile basit fare buli hoi option dahá zadde óile, manúic ibare ki gora foribo? Hába cis yián hába foribo. Ar honó rasta nai de. Rohingya manúic iba cis yián hái bade beci óile ók, bemar óile ók, yáto mori zouk goi. Kale ibattú ar honó option nai. Añára Rohingyar koumor halot ziba asé, iba añára final ot foicce goi de. Last, ehón añára zibár mazé foóñssi gái, lastor mazé foóñssi gái de añára. Te añárattú eddukkún nuksani óiye goi bade, eddukkún kurbani óiye goi, fura koum taba ói giyói. Din hoçé Rohingyaye din sine hén buli buzó ni? Hoó Rohingyaye din sine de. Hotá hoilé dor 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 dor. Ziín decór baáre noóile híin hodún manúic Cristian ói zargói, oinno dórmo zargói hoi faro né? Decór bútore asé de, hétolla ekzonor córme ekzone, ekzonor ya dore ekzone nogorí asé de. Decór baáre noóile din hodúkkun Rohingya Cristian boni zargói, oinno dórmo boni zargói, oinno dórmore kobul goré sino né? Te Rohingya beci religious, religious no, religious de no. Aga gujja kessú no buzé koum ibá, aga gujja no agaye buzé, no gujjaye buzé. Koum zendilla koume leader fai diye héndilla harun. Te hétolla koumore sóhi rasta deká foribó. Koumore sóhi rasta deká foribó, koumolla ham gorá foribó. Ham goitté ki gorá foribó de? Decision lowa foribó, fáisala gorá foribó, añára yián goijjúm diya. Zeddúkkun muckil aibó ahók goi, añára yián goijjúm de buli koi ze októr mazé fáisala ói zaibó goi. Híyan ki óibo ze añárar life. Añí ham goijjúm de yiánolla, añí zinda así de óile yiánolla así de. Ín koite cúndor lage de héndilla no, gom gom reality gorá foribó de. Zitara dec azad goré, zitara tole iye goré, zitara endilla ham ókkol goré, koumor ham goré, hítara endilla goal set goré de. Añár family asé, añár zindigi asé, añár fara asé, inore ek side ot rakí, yián añár life or purpose. Yián loi añí ham gorí zaiyum de, yián óilde añár ham, yián óilde añár zindigi, yián bana foribó de añárattí. Fore cúrur mazé añí hoito saidde Rohingyar zeddúkkun leader ókkol asó, nizore nize leader buli koi mano, mane community leader, folana leader, dosana leader, ki goródde? Híyan to fáisala goró. Community eggúa baniyó, FOC eggúa baniyó, FOC ibá kiyólla baniyó de híyan to fáisala goró. Taajubi mamela duniyar mazé. Eddukkún FOC asé de, honna kiyólla bani, zare fusár goríba goró. Zare fusár goríba goró, beggúne tuáñra yián hoibó de koumor ham goríbolla. Koumor hidmot goríbolla baniyé de. Te koumor hidmot ki goríba de híyan to fáisala goró. Koumor hidmot ki goríba de fáisala goró. Manúic eggúa maferote fore de asé, more de asé, zeddúkkun cis lage de, kúntu di no fariba. Toi kiyólla baniyó de, honnán di fariba buli koi baniyó de, yián to fáisala goró. Yián decision lou na age. Añí hodún manúcolla dola óiyi. Beci manúcolla dola óiyi añí. Ín zin Rohingyalla ham gorér, Rohingyar leader ókkol, yáto nizor nizor leader hoódde asé, activist hoódde asé, endilla endilla. Toi beggúnottí nai zin buzí farir, doñr doñr program goríbo, doñr doñr mocuwara goríbo, doñr doñr meeting goríbo. Hére ki mocuwara goríbo de? Program zibá goríbo, conference din goríbo, ki goríbo de? Zin imagination mazé tákibo, tarar imagination mazé zin tákibo. Endilla goille bála óibo, endilla gori faittám bála óito, endilla óito bála óito. Lekin tui zodi en hoódde óile thík asé bái, hín thík asé, tui ziyan kor hín ói faille thík asé. Ehón no situation mazé ói faribo né? No faribo. Óine? Okay, ói no faredde óile, añí tuáñre hoi, yián de ói farer. Tuáñr zoriya ham yián ói farer, yá tuáñra beggúne mili ham yián endilla gori farir. Te yián gori di na. Ehón lolos yián gori farir. Óine, filhal yián añára gori farir, yián añára gori di na. Te yián hotá yián cúru goille ulta fulta ói zagói mamela beggín. Te añár foila cúrur mazé aiccé de, conference or mazé aiccé de, boitókor mazé aiccé de kiyólla? Koumor ham goríbar discussion olla. Discussion gorí féille, fura Arkanore azad gorí félibolla plan banai féille tara. Lekin tui ze októr mazé ehón gorá foredde ham ekkán yián dahái diyó. Añárattú ham ín ehón gorá forer ar goríyo farir. Añára zodi sair zon, fañs zon, yáto añára beggín mili de óile ham ín añára gorí farir buli koi zodi dahái de óile, tarattú issue ói zagói. Añáttu family asé, añáttu family re time diya fore, añí family loi en gorí no fari, añí endilla zagar mazé ham gorí de, ín gorí no fari, toi añáttu hoó de endilla ya asé, ínolla buli hoó de añí cámetti ai no fari. Taajubi mamela koum ibá. Beci taajubi mamela de koum ibá. Te endilla gorí tákile koum ibá azad keéngorí óibo bazi, endilla gorí tákile koum ibá cíkibo keéngorí? Ar añára ziín feel gorír, endilla mamela iínoré añára ziín mehsús gorír, iín zodi añára arzonore no buzáidde óile, koumoré no zanaidde óile, koum ibá húciyar keéngorí óibo? Mesal, añí hoói, Malaysiar mazé dibá asé de ehón UNHCR e support goré. Te yá uairi, mane, Rohingyar zedukkún organization asé Malaysiar mazé, hínor bútore eggúa organization asé de, híba óilde RSM. Zibá direct UN or loge contact gorí fare, direct UN ore hono ekkán sáde yá gorí fare, mane recommend gorí fare. Tará hono ekkán recommend goijjé de hoilé híyan UN or mazé foóñsai dile UNHCR lakkén goré, taráttu bout dilla kúañi ókkol asé. Kiyólla Malaysiar mazé ódde, tóile añára hodin no mati táikkúm cis iín zani didde, tará yó zane cis iín, lekin aró zodi se añára cúndor gorí yá gorí didde óile taráttu ham goitté asan óibo. Te tará zodi se bemarolla ók, bemarolla diya, to hono ekkán reason loi, hono ekkán reason loi, hono ekkán waja loi zodi se tará referral letter UN or mazé foóñsai de óile UN e híyanore lakkén goré, beci maincóre gorí dide asé. Thík asé? Ér bútore aró bout kessú asé. Lekin tará gorí dile ói fare de cis. To yíanottú ki buzáito saidde añí hoilé, mesal, Malaysiar mazé zedukkún Rohingya asé, hére tin borat gorí dui borat Rohingya ye UN card no fa. UN card no faile legally ham gorí no fare, hono ekkán zagar mazé dine zodi se 50 tiya fa de óile, ítattú 30 tiya di ham gora fore, noile illegal ham gora fore. Illegal ham goille ki ó? Illegal ham goille, te yá mowen ham goille, tar zoriya tare fodor mazé dóri fok, te hono kusur no gore yá. Hono kusur no goijjá bái, tiyó tare zodi fodor mazé dóijje de óile, card nai de tolla, UN card nai de tolla, dóijje de óile, yá to ham urar mazé dóijje de óile. Íte te yá mowen de tolla, ítar fuare fuare tare yó saman maribo, tare ziyol maille maribo, tar fuare fuare tar bosor yó mare. Ze okto tar bosore mare, hítar bose endilla Rohingyare ahonok te kam no de. Cis gom gorí amol goijjó, añárattún ekkán ekkán cis cóñrottí dóra foribó. Hítar bose di bosor mazé, di bosor atot Rohingya card sára hono eggúa Rohingya ham goijjé, ar híte dórat foijjé de óile, bose híte honodin ar Rohingyare ham no de. To Rohingya ókkolor dhoóñr dhoóñr mosala issue. To zodi se RSM or torofottún ekkán referral letter foóñsai, reason wala no, añí Rohingya beggúnore dehén goiddé no. Mane zi hodún sáde koum song amiyó to miye kor asé. Zi tará halas óite duk fa, toi sáde ere uggúa bacca foida goron, beci foisa hóssa ó. Ere asé din harone hoi fare. Beci foisa hóssa ó. Te 10,000 foijjonto ringgit hóssa ó. Te hín oktor mazé zodi se nizottu foisa goi no táke de okto óile, te dine hábai, dine háde manúic ókkolottú cis ín no táke. Te cis ín, foisa goi no táke de oktor mazé tará ki goribo? Zodi se RSM or mazé tará dorhás gore de óile, RSM or torofottún zodi se tarare ekkán recommend gori habas ekkán zodi UN or mazé foóñsai de de óile, yáto referral letter ekkán de de óile, asanor mazé tarar haman hól ói zagói, 50-50 UN ottú pay gore tarare, ar tara UN card fai zagói, tara UN card faiye óile fouwa óiye de, fouwa yó UN or molloi ai zagói. Fouwa illegal no ar, fouwa legal ói giyói. Ín añára gorí fari de ham. Ín añárattú beci buzá fore de cis. Ín añára ehón gorí, lecce gorí di fari de ham, option asé de ham. Gorí faribor option asé de ham. Te zodi se mattin hono habos nai de óile, hono habos mane UN card táiba de onno habos, UN card no tái onno ze habos táibo de goi híba taiya uwe no dóre. Te taiya uwe no dórile matti zodi UN card nai de óile ma hales óiye, fouwa óiye óile fouwa illegal ói zagói. Fouwa ítattú hono thok thok nai, fouwa duniyar mazé aiccé de uda ki hoiba, lofzo háraf ói zaibo goi. Duniyar mazé taiya mowen hoó de ínore Rohingyar mazé zarura hoó de ri. Ma baf asé, ma baf táiba diyo eggúa koumor hálot ki ói zargói de. Toi zitara ma boin ókkol asó, maf goijjó. Toi añárar koumor hálot ziba asé, íbar hotá honne no. Toi fua híbare añára asanor sáte legal banai fari de, añárattú option táiba de, añára gorí hélla no dir. Kiyór hom óiye de? Manpower hom óiye de na añárattú? Ki hom óiye de? Koumore buzá foribó to, koumore kuwa foribó to, añárattú endilla lager, añára endilla goittó saira. Ehón ekbar no, duibar no, zendilla óibo goi. Mani ekkán cis no, mani añí buzaitó saidde, añára gorí fari de option beci asé. Ziín gorí no fari híinor mazé kéla boi boi debate goijjum añára. Ziín añárattú goríbar power nái, ziín ezzó ói no farer, cis híinor mazé kéla añára boi boi debate goijjum. Ze cisín ói faribo, ze cisín añára goríbar option asé, cis inor añára ham gorí na inor fore. Te duniyar thula hókkol zagar mazé zetukkún Rohingya asé, añárar Rohingyar hás gorí activist zin asé, Rohingya leader gorí de zara asó, bái ókkol tuáñra goal set goró. Fura koumolla gorí no faille ze decor mazé asó, hí decor koumore ki gorí diba de? Fura koumore decor mazé zin asé, fura community re represent gora foribo, tin gonor mili eggúa eggúa NGO no bana foribo. Ziyán goribo híyan fura koumolla, fura community lla ówa foribo. Agottí goal set goró. Goal set no goille honodin ham no óibo de. Honodin goal set no gorí ham gorí, hétolla zetukkún Rohingya organization asé, tuáñra dekó. Rohingyar organization zetukkún asé, becittú beci ki óibo, añára ham gorír bútore bútore. Beci hoóde híine añára bútore bútore ham gorír, bútore bútore ham gorír héng óibo de. Ar kom hoóde híine añárattú modrasa asé, añára modrasa salair, alhamdulillah. Añárattú moktob asé, añára koumore fonná didde, alhamdulillah. Koumore fonná didde tará. Rohingya ki goríbong de añárattú yián set gora foribo. Añára ki goittó fakke de yián añárattú set gora foribo. Dusra lombor mazé arekkán cis, ground or halot no buzó, ground or halot no buzó, are añí hás gorí zin fuaza ókkolor babote hotábattá hoiya, fuaza ókkolor babote zin hotá hína are hodukkune matá hár, añí cúndor gorí note goijjí tarare. Añí cúndor gorí note goijjí, arekkán cis añí tuáñrare zanai di, añí udinna email or mazé cis, yián añí ar post or mazé tuilli, arekbar añí beggúnore video ibar mazé zanai didde. Farar mazé, town or mazé, elakar mazé, Arkanor bútore yáto baáre zin dalali gorér. Dalali mani koum bisaina gorér, ba, i decótti nole Bangladec di farar, Malaysia di farar, Rangoon di farar, itara dhukka loibolla maincóre mojbur gorér, itara ei loi ar military re fongoi bade zulum gorér, itara. In zodi se attija ówa foribo háli, sóiyi ówa foribo. Tara héndilla gorédde zodi tuáñra sinó de manúic asé de óile, hítarar nam, bafor nam, tar nam laibo, tar bafor nam laibo, farar nam laibo, hon elakar, Busidongor ne, Fattorkillar ne, Coktor ne, hon elakar, igín laibo. Thík asé? Toi futu ekkán lagibo, hítar fúnor lombor zodi fou de óile fúnor lombor diba, no faile yó osubida nai. Ar ki, kusuri ki ki gore de, crime ki gore de, naki yaba bise de, naki dalali gore de, manúic ara de, naki zulum gore de maincóre. In loi bade añí ar post or mazé tuli di, infocrimes51 Gmail híbar mazé foóñsai fariba. Thík asé? Ine óile ekdom mazé cúndor gorí report nili aibo, gom héndilla ham goríbo de manúic asé, ham gore de manúic asé. Tuáñra zin diba hín are no tar, hín loge loge ar mikká zargoi. Email hínore control gore de manúic asé. Thík asé? Hín ekdom mazé fura file loi, fura report loi, kitab loi, foto loi, beggín nili aibo. Kiyólla inore zodi endilla no gorí de óile, nuksani óibo, añárattún kessú nuksani óibo, añárattún kessú kurbani diya foribo. Inore zodi endilla bezzoti no gorí de óile, kiyólla warning diyói, hóre bore hoiyói, mana goijjó no goijjó buli. No mane de óile añárattún in gora foribo, endilla hámaha gora foribo, gorí tarare koumor miyogottí ana foribo. Tarare koumor miyogottí ana foribo, bezzoti gora foribo. Toi añí ground or mazé añár bái boin zin asé, hítarare hoidde hás gorí hoissá boin ókkolore. Bái, tuñí decór mazé asó de, no battin, no sinó, decór halot no buzó. Beci añáre hín koó. Añí tuáñrare kuníkkare kessú goittó hoidde no. Kuníkkare ze marogói, kuníkkare ze galagali gorógói, honódin añí hoiyí né. Insane insanore galagali kiyólla goríba, insane insanore zulum kiyólla goríba. Añí ar zonor hotá hoidde no. Islam diba asé, ze añárar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam ar duniyar mazé aiyonor bade, nubuwot fanor bade ri, nubuwot fanor bade ze októr mazé dawot diya cúru óiye, kafer ókkol bout, kafer ókkol sahaba boni giyói, musolman boni giyói de asé. Te ze októr mazé here kessú bura manúic ókkol táke, agor tara foila life or mazé toi corab háito, zena goitto, nica goitto, héndilla héndilla goitto. Toi tará ze októt Islamor mazé aái zagói, toi tará córab hái adot ói giyói de, 40 bosór ar córab hái de híyan ehón fili no fare. Toi fili no faille toi córma, toi tará iya gore, toi ek dinor ín gorí no faribó, tobdil keéngorí goríbo? Toi inolla bili Huzur Pak sallallahu alaihi wasallam ore aroz goittó. Toi añárar Nobi Pak sallallahu tarare sirif ekkán ciz hoitó de, thík asé, ehóno halotor mazé diyan asé, híyan sol, lekin misá hotá no hoit. Misá hotá hoi no faribe. Thík asé? Toi ciz yián tuáñra nizor laifor mazé ano. Ar zonore no, dalalore no, puezare no. Ciz yiánore tuáñra nizor laifor mazé ano de, ezzati loti añí misá hotá no hoiyum. Ezzati loti añí misá hotá no hoiyum, thík asé? Misá hotá hoó bon gorí felo. Ze októr mazé misá hotá hoó bon gorí feliba, tuáñrattú ar crime no óibo. Tuáñrattú burai no óibo, burai komi zaibo goi, tuáñrare honókkettú añí mana gora no foribó, burai no goijjó. Thík asé? Burai no goijjó buli tuáñrare añí honókkettú mana gora no foribó. Asté asté, asté asté tuáñrar burai komi zaibo goi. Misá hotá no hoiyó. Ek lombor mazé. Dui lombor mazé ar ekzonore duk no diyó. Zaniye de ók, no zaniye de ók, honíkkare duk no diba. Toi nize baade zodi porhéz goródde óile, nize baade ciz inore follow goródde óile, tuáñrar fuañra asé de, tuáñrar fuañijja, tuáñrar baindara, zine gore, tará zodi corom aibó to. Te misá hotá hoór, tuñí misá hotá no hoódde óile, ze halotor mazé goi tuñí kusuri ekkán goijjó, 10 zon óile kúllon gorí koi félaiba, "Oi ciz yián añí goijjí de, añár zoriya yián báñgi goi de, añár zoriya endilla ói giyói de, añí goijjí de, añí kusur." Nizor kusurore 10 zonor mottí mani loi fara foribó, honótte misá hotá no hoó foribó. Honó surotor mazé, honó halotor mazé misá hotá no hoó foribó. Ciz yiánore follow goró. Dui lombor mazé nizor zoriya honó uggwá insán duk no fouk. Nizor zoriya honó uggwá insán duk no fouk. Ei yián ciz zodi follow gorí faródde óile, laifor mazé ei yián ciz zodi setting gorí faródde óile, hámaháma tuáñra kamiyab ói fariba. Fuañijja yó komi zaibo goi, burai yó komi zaibo goi, zulum ó komi zaibo goi, hár ekkán ciz, hár ekkán ciz komi zaibo goi de. Ei yián ciz zodi follow gorí faródde óile, ekkán óile misá hotá no hoiba, dui lombor mazé nizor zoriya honó uggwá insán duk no fa foribó. Betaror mazé duk fai giyói de héndilla no, héndilla no óibolla hár kamor mazé báfa foribó, hár hotár mazé báfa foribó. Insán uggwár lói hotá hoite, manúic uggwár lói hotá hoite, hotá hoibor agottí báfa foribó, añár hotár zoriya ibá bezar honó óibo né, duk honó faibo né. Tuñí ibár kusur ók, ar zonor kusur ók, arek zonor hotá ók, hon surotor mazé ibáre bezar ó no moton, dilor mazé duk ó no fa moton, buzí yó fare moton. Híba yá ar tuñí hoiba de hotá yián, híba golti ói bade fuzini, lakkén gorí loi fare de. Héndilla levelor mazé tuáñtte buzí fara foribó. Héndilla levelor mazé buzí faille toi ham óibo de. Thík asé, sirif diyan ciz, misá hotá no hoiba, nizor zoriya honó uggwá insán duk no fa moton gorí soliba. Zani buzí yó duk no diba, anzanor mazé yó honíkka duk no fa moton. Héndilla gorí agottí loi porhéz gorí huñciyar gorí soliba. Ói zaibo goi un harun. Oinno ham zin asé hín barótti ham gorédde hítarar uore rakí do ehón. Thík asé? Sirif eddur modot goríba de, zin crime gorér farar mazé, toi añáre hodúne diyé, emailor mazé foóñsiyé, WhatsAppor mazé foóñsiyé diyé asé aré, toi foto loi, tarár data loi, kiyólla zin dháke manúic engori hítara bicí sine wa. Toi ín emailor mazé foóñsai fariba, email híba ar Facebookor mazé asé, post diyan tinnanor nise dile lot faiba. infocrimes51@gmail.com. Híbar mazé foóñsai fariba. Thík asé, foto, nam, bafor nam, hon farar mazé, kusuri ki gorédde, ki burai gorédde, dalali gorédde né, yaba bisédde né, ki gorédde, nai duf kar dibolla, manúcore bangli kar dibolla buli seyung gorédde, nai tiañ loi bangli kar banai dedde. Cis inore maf no goriba. Tuáñrattún kuníkkare kuwa no foribo, tuáñrattún kuníkkar hañse za no foribo. Nize baze nizor fúnottún asánor mazé lei foóñsai diba de. Kuníkka koi no faribo, foóñsai di baade fúnottún kari feliba. Foóñsai di baade nizor fúnottún kari feliba. Héttekkán hikmot zodi gori no faro de óile koumolla, koumor zimma adai no óibo. Héte ekkán hímmot gorí no faródde óile, héte ekkán kam zodi gorí no faródde óile, tuáñtti koumor zimma aré no óibo. Koum zibá asé, koum hoóde íbattún decór zimma, koumor zimma, fara zimma, hár ekkán cizor zimma asé. Héte ekkán ciz óile gorí fara foribó. Añára decór bútore así, añára endilla así, endilla así, añára zani, tuáñra decór bútore asó, mati no faribá, matile zulum goríbo de zani, goddar ókkol asé here, bolot ókkol asé, lekin rasta asé. Honódin yián no goríba de, hotá yián no hoibá de, ói no faribó. Ói no faribó hoóde yián honódin hoi no fare. Laifor mazé ói no faribó hoóde yián honódin hoi no fare. Endilla goille no óibo, yáto endilla goille no ór. Tui ki goille óibo de? Yián fore bafo. Ham ekkán gorór, góror ham ók, honó ekkán mocuwara ók, honó ekkán ciz ók, honó okte ói no faribó hoóde endilla nái. Tuñí zoudde héndilla no ódde óile armikkáti za foribó de, keén goille óibo de? Tuñí direct zodi officially dito zoudde óile di no faró to. Mane, farar mazé kunnúa zulum gorédde. Direct tuñí hoito soún, bicí hár ekzone hoi fare. Zar zar farar mazé ze ze fuaza gorér, dalali gorér, hár ekzone sine. Sini bare honikka hoi faron né? Hoi no faron de no, hoi no faron mani, yián zinnibor añára gorí no faijjum héndilla re no, zinnibor tuáñra no goille, koum ibáre zinnibor ítara zalat tákibo. Ducmon loi mili, zalem loi mili, koum ibáre zinnibor zalat tákibo. Toi añárattú endilla báfa foredde, endilla de gorí no farir. Añára de nizor Facebook ot tuli no farir. Nize baze, nizor zuban loi hoi no farir. Toi oinno rasta de tuwa foribo, oinno rasta háma asé. Oinno rasta loi ze bade ham gora foredde. Thík asé, oinno rasta, rasta eggúa loi noóile areggúa, híba loi noóile areggúa, híba loi noóile areggúa. Rasta tabdil gorí gorí, rasta bodoli bodoli añárattú ham gora foredde. Ói no faribo de hán de honódin nái. Honódin nái ói no faribo, háma ówa foribo, háma ói faribo. Añárattú ói fare de rasta híbabe tuwa foredde. Thík asé né? Tuñí eggúa rasta asé, Isilattínor debal, Isilattínor debal. Tuñí sóde debal ibáre báñgi maitottín gorí bade firi debolla. Ói no faribo to. Ói no faille ki gora foribo? Tuñí ói no fare de yián hoi fariba de, barbar zodi debalor mazé ze matá maro de óile ham no óibo. Ki gora foribo? Uzu gorí rasta ói fare de ibátti za foribo. Hámaha ze faribo, gorí fare. Toi gorí fare de rasta hín try goró. Ze surotor mazé ek dela goijjó, héndela no de óile arek dela gorí try goró, héndela no de óile arek dela gorí try goró. Thík asé? Iín decór bútore hítarare honde. Ek to dalalor information foóñso, Gmailor mazé, Gmail óilde info crime, INFO CRIMES 51@gmail.com. Íbar mazé foóñso. Dui lombor mazé, toi tabdil aníbolla, piyónlemu aníbolla nizottú loti cúru gora foribo. Toi yián cisore follow goró. Ekkán honódin misá hotá no hoiba, surottí suro cis. Abbe surottín suro cis. Fuañijjar loge yó misá hotá no hoiba, nizor bái boinor loge yó misá hotá no hoiba, ma bafor loge yó misá hotá no hoiba, honikkar loge misá hotá no hoiba. Ek lombor. Dui lombor, nizor zoriya honikka duk no fouk, zani yato no zani, anjanor mazé ók, honikka nizor zoriya duk no fouk. Thík asé? Toi ze decót baáre ze tará asé, añárar koumor lidar, koumor activist, óine, afuaisi ókkolor kisimor kisimor lidar ókkol, hárek zonore añí hoidde, fura koumolla gorí no faille ze zagalla tuáñra afuaisi baniyó, ze zagar mazé afuaisi baniyó, at least zaga híyanor maincóre tuáñra faida foóñso. Zaga híyanor maincólla tuáñra ham goró. Afuaisi ar dóñr dóñr gorí afuaisi baniyé ki goré ne ki goré hoi no fare, hoile óde iskul asé, noile óde añára óde ham gorír koumolla bútore bútore. Añára agottú óde ham gorír, bútore bútore ham gorédde. Bútore bútore ham gorédde bicí asé añárar koumor bútore. Bútore bicí asé, baáre no aiyé de, musibot óiye de. Thík asé? Toi ze zagar mazé ham gorór, hí zagattí tái koumolla faida foóñso. Koumore faida foóñso. Ar ki goríbolla afuaisi íba baniyó de, íbar target ki? Main cis óilde tuñí afuaisi uggúa baniyó, eddukkún manúic dola ói afuaisi baniyó. Afuaisi íbare ki goríbolla, foittóri meeting goríbolla no to. Foittóri meeting goríbolla ne. Añárar RDWF or torofottí, toi ibare ham goitté muckil ór alfo gorí, hétolla toi aró dhoóñr gorí bade, toi zetukkún Malaysiar mazé state asé, ókkol dhakar mazé ekkán ekkán office banai faille, gura gura ekká yung hoi branch banai di faille gom óibo bóli buli kessú kucíc goijjé. Toi ek zagar mazé hodún mani beci tarár power óine, beci jazba, tarár atmosphere ziba asé, power ziba asé, koumor jazba ziba asé, íba beci gorom. Toi office banaibolla toiyar óiye. Toi branch kúlibolla toiyar óiye. Toi añí hoidde, "Thík asé, tóile tuáñra branch de kúliba, íbar mazé branch kúli bade tuáñra office iyanor mazé ki goríba de?" Toi añára hoóde ere committee tákibo, committee haftar mazé ekbar, yáto ek macor mazé ekbar añára mocuwara goijjum, meeting goijjum. Añí hoidde, "Thík asé, ek macor mazé ekbar meeting goríba, hotábatta hoiba, thík asé, koumor ham ki óibo?" Hoi no fare. Añí hoidde, "Thík asé, tuáñra elakar mazé zetukkún manúic asé, ene? Híyan híba uggwá state. Tuáñra state or mazé zetukkún manúic asé, inore tuáñra daftar goró. Añí tuáñrare daftar goríbolla rasta gorí di, itti. Te kela branch kúlile goille tuáñra elakar manúic inore tuáñra daftar goró." Te daftar goríbolla buli hom mazé ekzon yáto duizon manúic laibo, hamwala, hínore tuáñrattú tolof di fara foribo. Full tolof noóile volunteer hísabe tará hósawa salai fara foribo, at least. Te hékonor mazé ya, 2 minitor mazé, ita hoódde añáttu hoódde boss loi hoódde añí loi ya no óiyo, ekzone hoódde añár time loi hoódde boss loi hoódde ham no óibo. Te añáttu hoódde etokkone, etokkone, etokkone ham gorá fore, engori añí poume time di no faijjum. Te office or mazé poume time diya foribo. Te hén óile añí loi hoódde champion óibo. Te ar zone hoódde añí saitam né góror mazé hoódde añár biri hoódde beci endilla mikká. Te hoódde fua sainna manúic nai, endilla, endilla. Fura company icé de cisa, ziyán main point or mazé icé thac gorí furi giyói. Añárar koumor mamela ín soler de. Sirif boi mocuwara goríbo, discussion goríbo, hána háibo, kissá hoibo, yián no kam. Añárar kam hín no. Añára ham gorí na, zindigi 60 bosór hána háiye de no ni, 60 bosór mocuwara goijjé de no ni añára. Ham gorí na alfo gorí. Alfo gorí añára ham gorí na. Ham goríbolla buli foisi bano. Plan bano, ham goró. Aste aste ók, joldi joldi ók, hamore process goró. Ki gorí fari age ham faisala goró, tarbade ham cúru goró. Thík asé né? Te zedún Rohingyar foisi ókkol asé, añí hárek zonore hoidde, ekzonore no. Agattí loi thík gujja así. Ene? Hárek zonore hoidde. Bútore bútore ham goró de híno goró ni? Híne zinibor górot tákiba. To bútore bútore híno goró, baáre yó kúlangala gorí kessú goríbolla, at least añára yián goríbolla faisala goijjí buli hoi, result kessú do, ziyánor zoriya koum kúci óibo, tuáñrattú modot lage de óile tuáñrare koume modot goríbo. Thík asé? Yór din asé, ín hárek zone modot goijjum. Honó uggwá foisi zodi se koumolla ham gorédde óile, foinor modot lagedde óile, hamwalor volunteer lagedde óile, añára yór dola gorí, añára modot gorí diyum. Thík asé né? Te ham goró. Ham goríbolla decision lo, ki goríba de hou. Sirif ei bojaror mazé gór no tuliyó. Ehón ki gorí farir? Añára ehón ki gorí farir? Yián faisala goró. Kessú goró. Thík asé? Acá gorón buzí faijjó. Hotábattare bóut hoilam. Bilal Hakim, counter change left, counter forward, kani suja de. Ji, ji, borabor. Bilal Hakim báiye ze comment dila, héndilla riya. Te añárar koumor hál híba asé re uwa. Te ibáre añárattú tobdil gora foribo, hoisa foinnottú beci buza foribo. Hoisa foinnottú beci buza foribo, loge loge nizor mindset bana foribo. Ehón dekídde añí beci issa, ngabe account. Añí be, sirif añí be, añárattú attitude ín zaga foribo. Attitude ín dibólla ki gora foribo, ehón ziyán cis hoiyum, ín hárek Rohingyar foine follow gori fariba. Ekkán honikka loi misá hotá no hoiba, dui lombor mazé honikkare duk no diba. Duk mani physically óile goi, mentality óile goi. Nizor zoriya honó uggwá manúic, honó uggwá bái perecani no ówa foribo, nizor zoriya honó uggwá bái sinta no ówa foribo, nizor zoriya honó uggwá báitte guccá no ówa foribo, házarot no laga foribo, noforot no gora foribo. Cis inore zodi control gori fari de óile, añárar at least agor gin, yagin no óile buzini, ehón añárar uggwá olfo gori cánnir mazé aibo. Zinibor ar zonor kusur didi tákile no óibo, añára beggín bodolibolla kucíc gori. Nizore nize bodolibolla kucíc gori, kessú kurbani di nizore nize. Thík asé? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.